waze yavuze ati abajene ubu baratinya ideni, ariko nagira mvuge nti abajene ubu ntidutinya ideni, ahubwo abajene ubu dukeneye abadufasha gushanja mentalite, kubera yuko twagiye ku ishure batubwira bati imiduga yose ni y'abapware, tugashaka kuko bigashaka kuba muri psychology yacu, tugaca aho guheza mu ishure dutaha. Jewe ndi umujene entrepreneur nafashijwe na Reja kugira projet, nagira plan d'affaires iraba approuvé comme plan d'affaires bancable, narabose n'agashimwe. Ubu ndadenigra cyane bajya gusanga bagonze akamara amasaha 2 mwibarabara, jewe sohotse ndojeje kurungenda ndiruka kugira ngo nje kugura boutique yanje, ko ndafise boutique ndandaza, ndagira udutambara twunari na export hajya n'amashuka, mba ndi presse kugira ngo nje gukora ivyo bintu, ariko abandi izi zose ngo nizabapware. Niyo mentalite dukwiye gushanja, ahubwo mukwiye kugira conference hajya kuri ma université privée et publique, surtout publique, kubera bajya barazi uko bari hamahera, barazi uko bayabwira kugira bari bayari. Twebwe rero turakeneye iyo formation nk'ama université kugira dushanje mentalite, tumenye yuko ubu hageze yuko dukora kugira tubeho. Ijya miduga atari kwacu, ijya ni yabaye. Jewe icyo nicyo nashaka gusaba, udufashe guhindura mentalite, dukure akuda tuye amabanki dufashe guhindura, tumenye yuko izo banki tutazizozikoresha tugahinduye mentalite, kiyo miduga atari izo nzu nziza zose n'izabapara nonose ngabone ko bakira ngo mbona muzo kwigere mugenda n'amaguru mutware ntiyiruka uriruka kuko ufise icyuja gukora, ngo bariye cyane nta mwanya mfise, ariko sindabatwara umwanya, ariko tegerezwa kwiruka kuko le monde aussi en train de mourir.